0,31. Moi drodzy, ostatni odcinek zminimalizowałem. Z wersji beta gry Sea of Thieves. Goni mnie statek. Możecie się na czacie, czat może się przywitać z YouTube'em, YouTube może się przywitać z czatem. I dzisiaj o godzinie 9 rano kończy się beta. Gra w wersji pełnej powróci do nas w marcu. Także no, będziemy tęsknić i na pewno będziemy polować na pełną wersję. Dobra, zrobimy podejście do zniszczenia go. Spróbujemy mu ogółem napsuć krwi. O, Kamilek. Kamilek, a ty nie ten? Ty jeszcze nie lecisz? Tak. Guns are loaded. Znaczy cannons. Pozdrawiam swoją dziewczynę Martynę. Jaki romantyk. Szczególnie ta pierwsza część wypowiedzi. O kurwa, ale mamy zajebisty wiatr. Szczelił. Chybił. Do dział! Kurwa pa! What the f... Jakim cudem? Jakim cudem? Dobra, podejście numer 2. Ej, ale on tam był sam? Czyli jak on wyskoczył? On wyskoczył, on nie wrócił. On próbował przeskoczyć na mnie i... Ale on... Tam chyba płynie normalnie. Ja! Wrócił! Co za bydle. O ty... Ich tam jest chyba 2. Nie, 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 co ja robię? Źle, źle, źle. Kurwa, nie wykręca tak. O ciul! Po szczale.
Kurde bede. Kurde bele. Ja myślę, że to może potrwać plus minus nieskończoność. Co zrobię, jak mi się kule armatnie skończą? Liczę, że to mu się skończą pierwszemu. No to patrzcie teraz. Wiatr się zmienia. No ich jest dwóch. Kuźwa. Ja mam trudno w takim wypadku. Kurde, ja nie wiem, czy to ma sens w ogóle. To może trwać... Ja tu nigdy nie gasiłem, o. Cisza w eterze. Generalnie oni jak są w dwójkę, a ja jestem w pojedynkę, to powiem wam, że i tak dobrze mi idzie, że mnie jeszcze nie zatopili, a ja im zadałem solidne obrażenia. Siema Wilen. Tylko, że oni się tak... Ja do nich będę strzelał, oni się będą reperować, oni będą do mnie strzelać, ja się będę reperował w koło Macieju do usranej śmierci. Dobra, moi drodzy, uciekamy od nich. Bota. Spadamy, bo to nie ma sensu. Oni mnie gonią w sumie. To nie ma sensu. Płyniemy do outposta. Ja, na kraniec mapy i tam zgon. No generalnie, no to jest do zrobienia, ale pojedynczy kontra dwuosobowy to jest średnia szansa na szympansa. No a z dwoma w walce wręcz jakby doszło też nie wygram. Chyba, że jak wyjdziemy... Wyszli na ląd to co innego. Dostał! Ej, oni Kurwa. Dostał! Ty! Pa co? O chuj. Kurwa, zid przez tą dziurę! What the f... Kula, go kula, woda, kula. W las? Nie. Nie w las. Zeskoczył, ale nie w las. No ta beczka z prochem by teraz była zajebista. Kurwa. Bandyci. Ty i mnie gonią zaś. Ja pierdzielę. Na szybko załatam.
Ale im wyrżnąłem fajnie. Ale on... Nie, oni mnie za... Dobra. Wdupili też. Ała. Kuźwa. Kuźwa, nie. Kurde, gościu ma dwururę. Jak mi ukradną skrzynkę, to ament. Oddawaj! Kurde. A to nie jest tak. Kurde. 1 kontra 2. No i co ja mam teraz zrobić, no? Czemu mnie nie wypuszczają? Ten sam mnie skosił, serio? Aha, trzeba odczekać w czyśćcu. Kurde bele. To moja krypa była. Jak tyś to poznał? One wszystkie tak samo wyglądają. Dwóch na jednego. To jest kurde banda. Wiadomo. Łysego. Jestem chyba w niebie. No! Fajny spawn, nie? Zaje pasztet. Zabiłem typa. No ho, Horbasie, ho! Takiś jest dobry. Pa. Teraz cię kurde wyjaśniam. I porobieni kurde oba. Ha! I co? I co? Powiedzcie, że oni się zespawnują teraz na moim okręcie. Gdzie jest ich ten? Gdzie jest ich... Gdzie jest ich łódź? Gdzie jest w ogóle... Cokolwiek? A tam jest. Ale mam ją im zatopić, czy co? Czy ukraść, czy o co chodzi? Ale oni tam są, lol. No nie, no bo ja zginę. Dobra, kur... O! Ale dostali, aby. Zacięta walka. Dobra, musimy odczekać czyściec. Kurwa. Tą szczelbę kup. Ta wygląda na Neverending Story. Może tak być. Elo, Midstorm. No, oni będą...
Nie może mnie zespawnować w innym miejscu. Aha, dopóki nie zatopię to... Aha. No dobra. No ja... Nie zatopili chyba jeszcze mojej. Z tego co słyszę. Jeszcze się męczy. Topi się. Ty kurwa! Ty kurwa gnoju! Ja będę do... No nie, no widzicie i... To jest niezbalansowane w takim wypadku. Ale zabiłem tego jednego rubasa znowu, to aby tyle, nie? Satysfakcja jest przynajmniej. No teraz już mnie tam nie zespaw... I cała skrzynia! I wszystko ciuli. I kurwa i... Aj ciuli. Coś tracę, tak. Czas. Nie ma, no mój statek zatonął, no on pewnie tam zniknął. Znikł. Zaginął na zawsze. He, pozdro dla kumatych. Ehehe. I cały misterny plan. Aj, kurwa. Aj, kurwa. Nie, to kurwa. Kurwa. Jeszcze was kurwiszony dopadnę. Arr. I to takie życie pirackie właśnie. Kurwa. Zachciało się walki. No, w sumie nie zachciało się walki. Było do innego. Albo chciałem trochę powalczyć, no. Chciałem do innego. Można było do innego po prostu popłynąć na outposta i tyle. No nie mam skrzyni, no. Ukradli mi skrzynię, wynieśli mi skrzynię. Nie wiem, gdzie ona tam jest. Canceluję to, kurde. Robimy The Ill-Gotten Loot of Marunin Mu. Mu for me. Mu. If treasure is sick, then heed my word. Cannon Cove should be preferred. My tam chyba byli z łosiem kiedyś. Dobra, dowej planksy, dowej banany, dowej wszystko. Pania. Cannon Cove. A, to tu. Zawsze mi się myli. Siema, Hunter. Cannon Cove. Ech, dokroć set! Pfu.
Lampeczki, tak, tak, tak. Się świecę jak psu obroża. Przeszli. Kurwa, za fest skręciłem. Ja pierdolę walnę. Jezu. Ale rozjebałem. No, powiem wam, bo to już nie jest, kurde. Skąd się tak nalewa woda? Schodzimy. To jest ubot. Niklaus przerobił na ubota. Ej, no tu się gdzieś... No, nabieramy gdzieś. Ale fale, odsiu. Może mi się zdaje. Dobra, nic się nie stało. Siema, suspekt. Nic się nie stało. Na tyle jest dziura? No zatkana. Czy za tego. Zafrupowana. Ty no, ale... No bierzemy wodę. Ale jak? A, nie wybrałem, no może faktycznie.
Nie wylałem wszystkie, dobra, dobra. A tam! Przesadzacie. Rura pękła. Ja. Ciepłowniczo rura. Bez to się tak leje. Z karoryfera. Trzeba zagrać, nie ma co się smucić. No i kurwa. Kurwa macie, orkiestra grać. Siema Kupa TV, pozdro. Pozdro z centrum. Badań technicznych. Dobrze, że z tego się nie idzie zdupić. W sensie, że sam nie śleci z tego. Perfekta. Immobiliara. Kiedyś to był. Kiedyś to były statki. Ale to były statki. Kurwa, panie, to my. Czarną perłę i i kurwa. Ale... Panie, jak my takie syrenę wyciągnęli z kolegą z wody, to panie, kurwa, to i człowiek pojadł i... Aj, kurwa, panie. Dobra, koncepcja jest taka, że opłyniemy to z drugiej strony. Na centrum też tak jebie. Nie. Ino u was. Przykro mi. Było iść na referendum. Chłopcy, jowom teroski pokorza. Co to jest parkowanie? Całe te. Proszę ja was, nie chwalący się. No. $420/10. Tak było. No! Mogło być lepiej w sumie, ale nie jest źle. Żagla nie wciągnąłem do końca. Czy da się grać na harmonii pod wodą? Nawet jest taki dźwięk, taki podwodne echo. Ogółem realizm godny symulatora. A mi się to podoba, takie bekowe. Takie bekowe właśnie motywy. Okay, so. Step and seek the giant stone on the farthest west beach. And be that soon, prepare to play your merry tune.
O, szkieletor. Giant stone on the farthest west. A ty kurwa. Dobra. Farthest west. Tu jest west. Zaraz, czekaj. Giant stone? Maybe? No nie wiem. Ty, no nie wiem jak tam twój Giant Stone, nie? Skamieniały, zrogowaciały. Albo to? Nie wiem. Takie robią enigmatyczne te zagadki. Zamiast idź tu i tu, potem pójdź w prawo i to wszystko. Mamy kurwa, panie. Największy tego. Największy kamień. Panie, kiedyś szkielety to były takie, że kurwa, no były, no. A teraz to są takie hobby wcale. Hobby wcale. Mówię panu. Prepare to play your merry tune. Nie, mi się zdo, że to będzie tu. Ale tu się chyba nie da wejść. Fuck. Jakie to głupie. No wpadłem gdzieś tam między skały i mnie zabiło niby, no. Okej. Mądre. Siema Walsione. Mądre jak skurbol. Tarirarara, tarirarara, tarirarara. Nie wiem, tutaj to... Ale jaja! Kurwa. A zobaczę stąd mój statek? A, odpływają. Dobra. Ja, bo oni by się ciulali, by przypłynęli jeszcze i zatopili mnie mój. Latarnie mam pogaszone. Jak na hechle. Ja. Na rogoźniku. Dobra. Jeszcze raz. Giant stone on the farthest west beach. No to jest West Beach. I Giant stone. No to
No to kurde no. O Jezus. Na odleglejszym końcu zachodniej tej plaży, nie wyspie. A, w tym sensie. Giants. A tam jest Giants, tak? A! Giantstone, czyli statek olbrzyma, a nie olbrzym. Znaczy, skała olbrzyma, a nie olbrzymia skała. Siema Tajowski. Ty, no nie wiem. Będę łaził i grał. Jak noc mija? Dobrze. Szukam kamienia od tego. Kamienia od olbrzyma. Ktoś coś? Ktoś coś na ten temat? Dobra, czekajcie. To trzeba tak. To jest zachodnia plaża. Najdalej wysunięty punkt tej plaży jest gdzie? No tam, ale to już nie jest część... Czemu on się wyjebał na skalę? No to to tu. A, to. Chyba nie. Siema Peter.
Dobra, opłyniemy to. Nie zostawię tego statku tutaj, bo... O kurwa, płyną jakieś dwa. Dobra, spieprzamy. Tu grasują jakieś bandy. Kurwiksonów. Oni tam durś walczą. Niech walczą. Rekiny, żarłaki, ni bębeny. Ni żarłaku. To jest chyba... The Forgotten Castaway on the east shows hold secrets untold. 5 paces east by northeast, east by northeast, dig a fine hole. East shows, a my jesteśmy na west. To musimy jeszcze opłynąć dalej. Po przeciwnej stronie. No, kurde, burza to jest mało powiedziane. Patrzcie, co tam się dzieje. Masakra. Masakracja. Nie, bo to nie wyrobimy się tak zaś. Wykręci? Powinien wykręcić. Ale zajebiście zrobili, nawet widać, widzicie jak deszcz pada? Takie, jak na horyzoncie widać w rzeczywistości, taką ścianę wody w oddali. Dobra, to jest west, to tam musi być Kai's East. Po piachu poszło. Powiem wam... Ej.
To się ogółem zbliża. No. Statek jest rozdupiony konkretnie. Czemu ta woda wraca? Dobra. Spokojnie, pójdzie bokiem. Bezwypadkowy. On nie miał żadnego wypadku nigdy. Aha. Ale to nie ta, wiem, ale... Spoko. Co to tam było jeszcze raz? Zapomniany rozbitek tutaj gdzieś musi być. Zapomniany rozbitek na wschodnim brzegu. What the fuck? Bogactwo, część główna. Five paces east by northeast. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siema PogChamp Guy World. Jak mnie zatopią z tymi 3 skrzyniami, to ja już do tej gry nie wracam. Jeszcze jedna może będzie. Ja i przypłyną i mnie zatopią, albo przyjdzie sztorm i mnie zatopi, albo nie wiem co. Nie. Chytry 2 razy traci, jest takie przysłowie. Czekajcie. Muszę oświecić światło. 3 skrzynie. Taką sobie zrobię miniaturę na YouTube'a. Jest tak. Oh my gosh. 3 skrzynie? I... Tak się robi. Poznałem te sztuczki. Siema Wipcior. Dobra, a my nie wiemy, gdzie my to mamy spieniężyć. Jak najbliżej, tu. Golden Sands, ale jak tam ktoś będzie, to uciekamy do innego, bo nie ma kurde żartów. Musimy płynąć na zachód. Nie ma żartów. O, zjasza. Mosze Goldfinger.
No. Ja mu tym... Wbiję mu się tym statkiem w oko. Skończyło się, kurwa, zmierzgowanie. Dokładnie. Ale by było śmiesznie, jakbyś się rozbił. Nie ma co, kurde. Nie. Klasycznie. Wylej tą wodę. Tam jest jakaś woda? Czy dobra ta Black IPA? Bardzo dobra. W ogóle w tej grze jest mega duży potencjał właśnie na jakieś motywy typu jakieś klany, jakieś gildie pirackie. Naprawdę, kurde, boję się, że to zepsują. Bo tak się to dobrze zapowiada, tak świeżo, nie szablonowo, że normalnie, przepraszam, będzie żal. Nie, znaczy w becie nie. W becie nie, a czy w pełnej będzie można? Powiedzcie, że jeszcze w coś wpierdoliłem. Mało kontentu, no właśnie ja mówię tego, że boję się trochę tej powtarzalności. W sensie, że wszystko tu jest zajebiste, tylko że tu się cięgiem robi to samo. Płyniesz, bierzesz zlecenie, płyniesz na wyspę, walczysz ze szkieletorami, wykopujesz skrzynkę, ładujesz skrzynkę na statek, wracasz do Żyda, sprzedajesz mu skrzynkę, ba. I tak w koło Macieju. I właśnie, no i okazjonalnie, najciekawiej jest jakaś walka, bo wtedy jest, wiecie, czynnik ludzki i nie wiadomo co się wydarzy i są fajne akcje, ale oprócz tego to jest cały czas to samo i to jest fajne na godzinę, 2, 5, 10, ale to się zrobi powtarzalne. Muszą tu misje jakiegoś innego typu dać i jakieś opcje właśnie większe rozwoju postaci, czy statku, a najlepiej tego i tego. I będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie pięknie. No, polowania na zwierzęta by były spoko. Jakieś tego typu motywy, jakieś krakeny, jakieś kurde wieloryby, coś takiego właśnie, takie jakieś rozmaicenia. Jakieś, no nie wiem, kurde, nie znam się na pirackich motywach jakoś tak super. Ma być kraken, tak? No to byłoby spoko. Listy gończe, o, żeby trzeba było konkretnego gracza, takie bounty, nie? Jak to się mówi. Że ileś pieniędzy za głowę kogoś tam i trzeba go dopaść. No kurde, mnóstwo pomysłów tutaj można, naprawdę. Naprawdę tutaj mnóstwo pomysłów. Jakieś te zagadki też potem by mogły być bardziej poziomowe, wielopłaszczyznowe. Albo statek jakiś, jakaś czarna perła, nie? Czy coś.
czy coś w tym stylu, bo to jest wszystko tutaj naprawdę piękne, cudowne. Jest koszerne. Tylko że mało jest tego wszystkiego. Na razie. No ale to jest beta. W sumie nawet nie wiem, to jest niby beta, niby alfa. Dzięki Rudinio za follow. Jak mało. Trójkąt bermudzki ze statkami widmo. Tak, dokładnie. Mówię wam, bo tak to jest koszernie. Grafika piękna, udźwiękowienie cudowne, świat urzekający. Wszystko to jest nietypowe, nieszablonowe, świeże, nowatorskie, jak na te czasy growe. Siema Stone jest. Witam. No właśnie, mikropłatności mogliby nie dodawać. I przede wszystkim więcej wrogów, botów. Nie, Kamil, nie widziałem. Dzięki Stone jest za follow. Więcej wrogów botów, bo są ino szkieletor z szabelką, szkieletor z flintą i rekin. A jakiś kurde by porobili jakieś, nie wiem, no cokolwiek, jakieś dzikie zwierzęta, nie wiem, dzikie małpy, jakiś kurde dzikusów plemiennych, nie? Jakieś, nie wiem, no... To przecież tu fikcyjne rzeczy są w większości. To można wymyślać, a wymyślać. Co? Tak mało expa, serio? Smoki z Komodo. Ja. Jaszczuroludzie, przerośnięte kraby. O, proszę. A jest pomysłów, kurde. Są pomysły. Kurde, trzeba wbić 10 level, żeby mieć lepsze te łone. Dobra, ja bym sobie jeszcze jeden machnął. Bo czemu nie? Łopatę, spokojnie, spokojnie, pogramy sobie jeszcze, jest ostatni. Do 9 rano są serwery postawione. O 9 rano gaszą ten biznes. Możemy dzisiaj trochę posiedzieć, jako że to końcówka. Znaczy trochę. Trochę to siedzimy zawsze. Nie wiem, bo ja wam powiem, że klimaty pirackie nigdy mnie nie jarały szczególnie. Ja widziałem tylko jedną część Piratów z Karaibów i mega stary film, którego większość z was pewnie nie kojarzy. Bunt na Bounty. No. A, i Karmazynowego Pirata. Ale to było z 15 lat temu. Także ledwo to pamiętam. Że takie śmieszne bronie jakieś tam mieli z beczek zrobione. Dobra. A, się krzątam jak... A, bo to jest to, co ja nie zrobiłem wcześniej jeszcze. Aha. To jest D... A to jest w takiej samej skali? D4? To jest to? Nie. No ale jest statek na 4 osoby.
Aha, to są współrzędne. Myślałem, że to jest pomniejszone, wiecie o co ka. Ja to mam sam znaleźć? O jest, o jest. Oje. Takie... Ogółem... Całe te... Całe te? E. Czekajcie, to ma takie... Nie, nie ma, to jest takie... Duże, mniejsze i coś po lewej. Koło mnie niedaleko? Czy daj wskazówkę? Ale jaką wskazówkę? Ja nie mam żadnej wskazówki. Chyba, że chodziło o to. A, dobra. Nie. Sea Dogs Rest? To nie jest to. No kurwa, panie. Co oni to mi wymyślili? No hej, duszko, temat właśnie przewałowaliśmy. To jest beta. NE ode mnie? O. Beta i tylko tyle kontentu. No beta, no mówi ci to coś beta. Jak wychodziła beta na przykład Battlefielda, to ile było map? 2. No to kurde, wiesz jak. Zresztą mi się wydaje, że to jest ciulańsko z tym. Kurwa jego mać. Ja pierdolę, przepraszam. Jasny chuj. Zatopią nas. Zatopią nas. Jesteśmy udupieni. Ja nawet nie odejdę od portu. Nie dam rady się obrócić. Kurwa jego mać. Ale bierzemy. Ach chuj. Ach chuj. O, dejcie spokój. Ja pie. Jest ciul, dobra. I dobra, i ciuli. Kurwa, i gówno, i dupę, i... Kurwa mać. To banda chuja. Jeszcze się zablokowałem, nie mogę odpłynąć. Kurwiszony. Chawam w D.
Powiem wam tak, lepiej żeby mnie przed odpłynięciem zatopili jak ze skrzynią, nie? Ładować od razu. On miał na 4 armaty i 2 ludzi kontra 2 armaty i ja. Oni z 2 armat ładując na przemian mogą tak pruć. Zresztą, no umówmy się. Wielkie wyzwanie strzelać do stojącego w porcie statku na kotwicy. No rzeczywiście. To jest bez honoru i nie po piracku. Aj, kurwa, dajcie spokój. Na takich dokładnie. I za takie akcje na przykład, za takie akcje powinny być w pełnej wersji, że ktoś jest obłożony tak jak było w jakiejś grze, że była klątwa, że kurde go podświetla na przykład z daleka, albo że mu się statek tak żarzy, tak albo że jest taka szczałka ciulna nad tym statkiem z nieba i go tak wskazuje. Tu jest zbój, który zatapia statki w portach. Aż się zbulwersowałem. To takie no... No i co im z tego, że oni mnie zatopili? Ani expa, ani nic. Tu jest chuj. No to takie kurwa, tam płynie ktoś zaś. Dobrze, płyniemy. Dobrze. Co to tam się wyprawia? Kurwa. Mam nadzieję, że to nie ci. A to mogą być ci w zasadzie. Się rozerwali. Honor straciłeś, a oni mieli frajdę. Nie. Oni stracili honor, a ja się zdenerwowałem. Napis tej. Konkurencją na rynku. O kurwa, tym razem tanio skóry nie sprzedam. Zasłania mi ich woda. Właśnie. Się będziemy świecić jak się ściemni jak Las Vegas. No, będą mnie gonić na stówę. Nie widzę na tej mapie. Wiatr od przodu w ogóle. Jak byk.
Zmień się, wietrze. No wejdę. No tej gry nie będzie na PS4, ona będzie wyłącznie na Windowsa 10 i na Xboxa One. Chciałem powiedzieć Xboxa 360. No już by się mogli odwalić ode mnie. Jakie w ogóle się uwzięli? Na 8.1 i no na 10. No mówię, 10 i Xbox. Znaczy powiem wam tak, ja aktywowałem 10 jak tylko pojawiła się ta możliwość uaktualnienia 7 do 10 i nie mogę powiedzieć o 10 złego słowa. Trochę mi się nie podobał układ tam menu i tak dalej na początku, bo był trochę inny od tego co wcześniej w 7, ale nie zauważam różnicy in minus w działaniu w stosunku do 7. Mi tam wszystko pasi. No gonią, no. Szmaciarze. A. Musimy, kurde, u nas więcej. Na starych sprzętach. No nie wiem, co mnie obchodzą stare sprzęty. Generalnie to chyba wpływamy w sztorm. A plus jest taki, że przestali nas gonić. No, powiem wam, będzie ciekawie. Tu się powinno dać logo swoje do wyboru w pełnej wersji. A to jest taka maciupka wysepka. Kurde, są tam dwa statki jakieś. Dobra, nie ma co, rzucam. Nawet nie zwijam żagla. Ha! Jaka jest ten taki cypel? Nie jest to tutaj? Co one takie No bez jaj! Nie! Nie, serio! Nie! Nie, idźcie wszyscy! Nie! Nie, nie, nie! No zbagował się i nie chce... Nie, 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 nie! Nie! Proszę nie. Proszę nie za... Nie! Nie!
Nie! Ej, w sumie to ich mam w dupie. Niech mnie zatopią, a ja ze skrzyną ucieknę w pław. Najwyżej mnie rekiny pożrą. Mój stateczek. Dobra, jolo. Najwyżej mnie pożrą rekiny. Jezus Maria, bezkresna głębia. Czekajcie. Może na tych skałach będzie szło wyjść, to bym tam ukrył statek, statek, skrzynię. Kurwa. Proszę. Czyli rozumiem, że ta skrzynia to jest teraz już nie do odzyskania, nie? To niezły rekin. Szprotek jesiotr. Przykra sprawa. Pływa tam. Kurwa rekin. No i widzicie, jestem zdemotywowany. A! Zmienił mi się ten cel, dobra. Zmienili mi na inny. Rekiny jakieś się zrobiły agresywne po tym sztormie. Siema Niko Cox. No nie, no w pojedynkę to nie pójdzie, no. Spróbujemy znaleźć to. To jest takie kurde serduszko. Wypatrujcie. Dzięki Szopraczek i Deb Zero za follow. Gdzieś pewnie niedaleko. Było takie hobby serduszko. Devil's Ridge? Nie. Nie. Zaraz pogaszę lampy. Ale wielka wyspa. Ej, oszukali mnie, nie ma takiej wyspy.
Banda złodziei polskich decydentów. Kurde, nie wiem. Obok mnie było? Tak? Serio? O! A to jest tu dosłownie. Jakoś niedaleczko. Zaś w sztorm. Czemu opluwam widzów? A tfu! Takie mam hobby. Jedni zbierają znaczki, jedni plują na widzów, nie? Coś trzeba ze sobą robić, no. A! Kurde bele. Sorry, dzięki Ola i tam. Co mi przypominacie, a ja nigdy nie pamiętam o tym. Kurwa, co ja jestem, choinka? O pa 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 pa. Skąd ty bierzesz tych widzów o tej porze? Opłaceni są. Wiesz jak. Dostali w łapę, to siedzą, no. Nikt by za darmo nie siedział, o 4:15 nie oglądał, jak kiblem wylewam wodę z pokładu dolnego. Nie? To chyba jest logiczne. Przynajmniej do mnie. Siema, Cezary. O to, żeby się Niklaus zdenerwował. Ale zaznaczyli, no. Super. Super mi oznaczyli. Świetnie. Doskonale. Na pewno bez problemu. O! Czym nagrywam? Ale ja nic nie nagrywam. Nic nie nagrywam przecież. Gdzie mój przelew? A, bo księgowa w tym miesiącu miała jakieś problemy osobiste. Spokojnie.
Kurde, Pejnelero, ja mam do ciebie propozycję. Weź się połóż, bo wiesz jak, po tym będziesz niewyspany. O, widzę, że Pawlos cię położył. Pawlos to zawsze utuli do snu banikiem. A, która, czy czym? OBS-em. Która część Śląska? Wschód. Wschodnie ostępy Górnego Śląska. Czyli Bytom. W sumie wschodnie ostępy tego niemieckiego, bo ta polska część była. Jeszcze były tu Chorzów, Katowice, potem dalej na wschód. Żory. A, no dobra, no to pozdrawiam Żory. A... Jaszczębie, o, pozdrawiam Jaszczębie. Kurde. O, pozdrawiam Wodzisław. Pozdrawiam, o, Mechtal. Cełki Mechtal, tak zwany. Tarnowskie Góry, a, byłem dzisiaj w Tarnowskich Górach. Nade mną Czerwionka Leszczyny, o. Jerzek Wiktor ze Śląska. Synek prosto z Czerwionki. Tak było. Racibórz, ja no hopie. Cidry grać, kurwa mać. Ja. Czy masz coś związanego z Niemcami? Coś związanego z Niemcami? Nie wiem, nikogo nigdy nie wiązałem z Niemcami. Ani z nie. Wiązał się ktoś z was jakieś Niemcy? Ale że co, że sznurem? Co wy macie za pomysły? Jakieś dzikie. Merca. Nie. Nie. Że żonę Niemkę. A, nie. A to nie mam. Kurde, nie, to nie lubię takich zadań, jak oni to tak oznaczają, bo to nie idzie się tym wyznać. Normalnie sznurem, no to nie. To nigdy się nie wiązałem z żadnym Niemcem. Ani sznurem, ani tak inaczej też nie. No i co? No i teraz można szukać. Ukrywa Żyda w piwnicy? Dlaczego? Akurat Żyda. Akurat w piwnicy. Kompas. No dobra, ale kompas, ale co z kompas... Zaraz. Ten krzyżyk jest na D4. Tylko, że... Tylko, że w czym jest problem? Nie wiem, gdzie jestem ja. Na tej mapie. Nie ma tam żadnego znacznika, co by pokazywał mnie akurat.
Jakieś kamratów. Gorzałkę pić, cygarety śmieć. No hopie. W to nie zno. Dobra, generalnie jak pójdziemy na N, prawda? To dojdziemy na górę mapy. Dobra. Czyli rozumiem, że tam jest góra mapy. Tylko która? O, to jest takie, to jest te wcięcie. Ja jestem tu przy tym wcięciu takim u góry. To ja muszę iść, no, na południe generalnie. Ja jestem jakoś, one jest tak. To ja muszę iść, no, na południe. I teraz tak, tu jest na przykład co? Jest taka duża wystająca skała. No to tak, to w ten sposób to ciężko. To mój wujek, no to cóż mogę powiedzieć, powinszować. Może zadzwonimy? Łobiot! Hapcy do dom! Jezu, zróbmy chociaż tą jedną skrzynię, mnie nikt nie zatopi i... A! To już teraz chyba przesadziliśmy. Ale bliżej od południa w każdym razie jak... A to tutaj... To jest to na samym dole chyba takie odczepione. Takie nieprzyłączone do reszty. No, to by się zgadzało. Dobra. I teraz tak, idziemy. Tutaj. To są te skały, ta po prawej, ta po lewej. Dobra. Teraz tu jest ta czerwona paproć, ją widać na mapie. Dobrze. Teraz tu powinna być duża skała z prawej i mniejsza z lewej. Tutaj? Nie. Tu właśnie? Ha. Kurwa mać. Co, przecież za daleko? Że gdzie według was? Że tu? Tu? Nie. Jeszcze raz. Nie, mapę pokaż. Po drugiej stronie tej skały. Której skały? Przy czerwonej paproci. Zaraz, bo mi się już podupczyło. Skąd ja przyszedłem i tak dalej. Czekajcie, gdzie jest S? S. No to ja stamtąd przyszedłem. Czekajcie, no mi się już wszystko pojebało. Ach. Ja przyszedłem z... Ja teraz tego nie mogę skojarzyć w ogóle z tej strony. Jeszcze raz. Dobra. Nie. Ja przyszedłem... Z południa, dobrze. Czyli idąc na północ... Kurwa, nie. Dobra, nie wiem już. Już nie wiem nic. Tu.
Tam gdzie stałeś? Gdzie tam gdzie stałem? Kurde, ludzie, czaicie, że jest opóźnienie na czacie? Jak wy napiszecie tu, to było 10 sekund temu. Ta skała. No ale przecież nie mogę na skalę kopać. Na tej skale? A wiecie, że jakbym to wbił tutaj, albo tutaj, albo tutaj, to też bym to znalazł? Pewnie warta 5 expa. Nie, żeby ten exp po coś był potrzebny, nie? Bo nie jest. I tak go skasują. Ale jest satisfaction. Jezus, teraz wrócić tylko. Zachód. Zagrajmy. W sumie mógłbym go złożyć równie dobrze. Ciepła krew. Nie zagłuszać. Kurwa.
Nie umie wyczuć tego momentu przed. Tak, żeby się zatrzymać idealnie. Ech. Ale jest dobrze. Mogę przynajmniej elegancko wyjść. Się oburzają tam w tej skrzyni. Gdzie jest Żyd handlarz? Dawać Żyda. No gdzie on jest na tej wyspie? Tak, w namiocie. A, tu! A, tu pan jest. Czekaj, panie, bo ciężko się idzie. I jeszcze jedna. O ciur. Nogi połamane. Na. So much XP. Idziemy się nadupić. I kończymy ten szałot. Szefowo, muszę się napić. Lee. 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 Musi ze mnie zejść stres po tych wszystkich przygodach. Lee. Lee. No i kurde, dobra. I moi drodzy, co mogę powiedzieć? To był ostatni materiał z wersji beta gry Sea of Thieves. Gra spodobała mi się zaskakująco, podoba mi się jeszcze bardziej niż po tym, jak zobaczyłem ją pierwszy raz na targach E3 2 lata temu bodaj. Także cóż, czekamy teraz do marca, ewidentnie czekam na pełną wersję, myślę, że będę grał z zadowoleniem. Mam nadzieję, że tak jak mówiliśmy, pojawi się więcej kontentu i wszystkiego tego, co tu jest, bo, przepraszam, zapowiada się bardzo dobrze. Także dzięki za uwagę. Napiszcie wasze opinie pod spodem w komentarzach, zostawcie łapę w górę i wpadajcie na streamy. Dziękuję. Ja sobie zapisuję czas 2:17.